Chonjek jai anu. वाह, क्या सीन है, वाह, क्या सीन है। ये तो शुरुआत है मोदी जी। Aphrang langtha, kone lang me. रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? ये लोग तो कार्बी आंगलोंग का ही है, कार्बी आंगलोंग से ही है। Karbi Anglong pen side lo latum ke, setame la non duhu a-KYF along kekan theknei nai atum pulote latum hala. पता नहीं ये क्या चीज़ दिखाया है वो लोग। Kopi pi atum paklang ne chinidetlo setame non duhu award kelongdun atum ke latum lo. Lasi nanglitum tame theklong bompo. Pini pamene thala. Ki pamene? Aspa du dilong ke. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? हाँ भाई, क्यों नहीं, क्यों समझ में नहीं आएगा? वो लोग करते क्या है, वो लोग क्या कर रहे हैं इतनी रात में? Ajo apor la-an akangting apor bahen mir kopisi klem ma komatlo chinidetji de. हम तो समझ में आ गया, अरे बाबा, समझ में आ गया, समझ में आ गया। बड़ा हरामी हो बेटा। हम तो हरामी नहीं है रे बाबा, netum ke harami kali, netum ke kelang atum chor mati muthe, netum ke chinidetlo laso aphan cho, di gori, ma kali ma. Atum tame chini mati di, inut arloso pen pinso jongsi ajo lason chiplok jokjak pulote kado ita chinilo lage, chethan det ta chethan det chinilo mati di. इसलिए हम तो हरामी नहीं है। अरे मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है। मेरे को भी हो रहा, देखिए। बंद करो, हाथ जोड़ के मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ। 50 बार बोल रहे हैं, पढ़ने लिखने वाले छात्रों को राजनीति से दूर रहना चाहिए, हैं? अबे पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो और देश को संभालो। अरे मास्टर जी, रहने दो, वो लोग क्यों पढ़ाई लिखाई में ध्यान देगा? वो लोग तो अपने ही बिजनेस में ध्यान दे रहे हैं, तो क्या? Padu nang theng nangnelo, latum aphan ke pu nangnelo, ajat ta pu nangnelo, lapon velo. Cheating करता है तू, cheating, cheating, cheating करता है तू। अजीब इंसान यार, कहीं पे भी सो जाता है। Tata isi monit atum ta rikalo, padu nang aning hang linglo. Sitame lake isi hor kejut pulote isi akenahoklo labang ke seta. Thangta padu nanglo bang a-life mati di. So don marli atum nangtum video along theklonglo. Pisi la non damjoi a-KYF along incident do ma, lapen anparta ason kaprek kaprek konane ke me kecho, konane ke gas kangbo lason ta do. Sitame hala ke isi kosonlo incident pulo, menmen nangkeklang pulo. Sitame la non ason neli paklang ason pamoi hat nanglitum kelang long a-video clip semokha yo lahai ke incident kalilo, lake amethang kachipaklang ajoinelo. Lasi isi abang ke KYF pulote isi kalanglo, ning cheparong arnilo, kadokave ariso ejang atum hadak kedun an sitame ning cheparong nangpo lapen ning cheparong nangji aron dolo lapen kecho kejun nangji sitame majok sitame khangdun nangne lapen kecho kejun nangji sitame aron dolo lapen kejui kelang punon. Nahok punon seta aron dolo. Sitame KYF pulote isi kopilo lake Karbi riso ejang arong aje pulo lasi hadak ke isi khei arong aje pina pusi halaso akhei ke ilitum akhei henlo. Lasi halaso arong aje ke ilitum methang si aman si pinangji lapen halaso arong aje along kedun ke ilitum kedun jongjong ma ilitum papleng pede nangji apotlo. Non ason kona inut ba akar anut atum ke ahor kangri si titanlo, anut kaprek arloso atum ke ha kelun kekan hor kangri pen kechonthap kechonpru ingcham ason lason ke henolo lapente ha konane atum abang ke ha konane aram ajo si sui rong, ha konane apong rep stem rong lason abang ke henolo. Athema haladak ke itum jutang aklam si dunpo si haladak jutang alam, ilitum akhei alam haihui si charli dam nangpo. Mane haladak langdun nangpo bisi abang ke. Haladak kedun pen hem kevang pen hedi. Hem kevang ahut rong rong sitame nangkecharli longji aphan lason abang si ilitum dun nangji. Kalanglo haladak arong aje lo pusi anuttin ame aning arong chipilo lapen chipipe abang avelo lapen hadak kedun le ning oipoi pu ke henlo la. Sitame ilitum kecho nangji kejun ason do-an tame isi alimit si jun nangpo, cho nangpo, jun nangpo lapen te bisi abang ke ilitum methang a-culture, methang kachinidunji aphan labangsi bisi kebor-i nangji. Lapen te ilitum haladak dunlo pulote bang kosonsi kekan ma kelun ma lapen bang kosonsi lam kaningje ma, mate ilitum akhei a-culture kosonsi keklem nangji la ma, kedam nangji ma, kekekdang ma, kekeke ma, lahai si ilitum lang nangji. Athema non ove mar, ove kimi atumsi lahai abang ke itum chelang nangji. Athema we are the future of our Karbi Anglong. Ilitum si future lo mati di. Itum ove kimi atum si future lo. Lasi itum si peklar do nangpo, longri longplat keter do-an sitame lapen culture along kopima kechokche kelele do-an sitame itum si pakeng do nangpo, lason ni. Pakeng do nangji itum abang ke. Sitame non abang ke halahai pakeng dunedetlo. Kaprek atum aphan pelo lapen kadokave aphan pe sitame la kachiplang plang atum abang ke lasonsi nangmandet nangtum ta theklonglo. Lasi lason abang ke hingno ilitum aphan kenahok do, lap ke kenahok thedung binong. Lasi neli ahin pulote lason son abang ke ilitum dundedet ta chok. Athema dak armu chepong dundedet ta chok. Neli khi la nai kononji kali, lapen te majok akhi den nangkon de nang methang si churi, lapen ilitum methang churi ke methang si churi nangpo tebon seta la non ason kopilo ho. Kedam thap, kedam phru pen kechon thap, kechon phru, hor kangri ti dup dap lahai ke ilitum aphan akimi-u kali. Si koson ho ilitum KYF atum pulote hadak ke methang ajutang kecharli dam nangji adim pinang. Lasi methang ajutang aphan aman kachipi pen hedi kecho kejun ason punon, lam kaningje punon lapen ason ason kedam keju punon ta ilitum chere chot pensi klemdun nangpo, damdun nangpo, lapen chodun nangpo, jundun nangpo. Hadi ilitum alimit kaike sitame kedoji aphan lala. Lasi pini avideo abang ke pu-an avelo, chetong nang mo.